Biking jang kalah. Taruh Vicky, Vicky, taruh Vicky. Oji suara. Vicky se ipar ada nonton e. Ipar apa? Vicky se ipar ada nonton e, Vicky. Weh, press orang. Skor berubah menjadi 1-1. Vicky. Vicky ipar ada nonton te. Hai, taruh Vicky. Buka. Atang. Vicky, taruh sa. Ipar ada nonton te. Udah lama. Weh, press orang e, Atang. Taruh, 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 Ken. Atang ni. Weh, press orang. Ken, bale, Ken, bale, weh. Jang kasi dong peluang sih. Ken, bale. It's okay. Ben, bale bantu, Ben. Dia kasi dong peluang. Vicky, taruh iko sa. Jang lama. Vicky, taruh deng kamu sa. Dia tahan situ. Weh, bale Vicky, bale. Langsung satu kali. Iyo, orang makanya dong, oh, pusing pas orang. Begini baru suara, dari tadi suara. Saya diam. Gua baru suara. Tapi masih meja, kenapa? Anjing, itu kigong masih meja, bodoh. Iya, kenapa? Dia masih meja. Oh, kong masih meja, bagus. Iya, kenapa suka salah? Jaga beta deng Rebo ni. Begitu. Ya, bos, kawan. Woi, press orang, te. Itu ada orang jauh. Weh, semangat, Etok. Vicky. Bantu meja dulu, mana? Bantu, weh, maso. Vicky, taruh lah, Vicky. Jangan kasih, jangan kasih. Alah. Masih tarus, maso. Vicky lari jauh. Bale. Jemos, semangat, Jemos. Wasit, 6. Ala, ana Anugerah kaluar lai. Masuk Apin, nomor 43. Balasa. Vicky dudu. Weh, bale, weh. Maso dia tarus, maso. Ben, darah lagi, Ben. Jatuh. Fokus, jatuh. Masih panas. Pi ganti Sven, pi. Sven, jaga bola, Sven. Vicky, ada Vicky. Baik dong. Apin lari cari karingat kapa, Apin? Karas. Nomor 3. Kali itu. Bale, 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 weh, belakang, belakang. Belakang. Satu ganggu, weh. Masuk dia nih. Dia mau dia punya, hei. Semangat. Kau bisa sudah, Vicky. Jang bale blakang, Bang. Vin, bale, Vin, bantu. Vicky. Ini tinggal dia sandiri blakang. Basambung. Oke. Dia pung orang tabrak yang nomor 7. Coba. Tarus sa, tarus. Imon. Jauh sa. Imon, e. Semangat, e. Tiga orang, e, woi. Vin, semangat, Vin. Siapa isi menang? Ben, jangan dia. Pengumuman pemain dari katong 10. Keluar, putri nomor punggung 26, masuk nomor punggung 9. Masuk, pemain nomor punggung 26, keluar dengan nomor punggung 28, masuk Tommy dengan nomor punggung 22. Mon, Mon, keras, Mon. 1-0. Iya. Ya, Mon. Woi. Jimong. Jem. Fen, jaga orang tengah, Fen. Itu hiu. Weh, jang kas peluang sute. Juara! Lagi, lagi. Manajer, manajer. Weh, sut saja, apa sut? Sekali. Nah. Coba, coba. Bale, bale, bantu, eh. Pulang, pulang. Au, jadi. Wen, karas, Wen. Salah tuh. Salah tuh. Yang langsung aja sih. Bale deng orang langsung, hei. Bale. Jangan orang belakang sandiri.